mesdames, messieurs les invités, les journalistes, la presse écrite et parlée, nou ena le plezir swet zot tou la bienveni zordi dan sa konferans de pres kot nou lider pou fer enn prezantasion di bilan de bann mouvman sitwayin depi nou lamars le 29 out de lane dernier. Anplis, nou pou ena le plezir osi prezant zot Linion Sitwayin Morisien, enn parti politik ki fer par lepep, avek lepep ek pou lepep. Alor, mo ena le gran plezir zordi pou invit nou lider, Misie Bruno Laurette, pou vinn fer so diskour. Bonzour ek mersi a tou bann kamarad ki finn reponn prezan pou nou linvitasion. Sirtou a enn moman kot nou pe viv enn sitiasion saniter difisil. Ek toulezour nou tann dir ka pe ogmante. Me li osi vre ki nou sitiasion politik, sosial, ekonomik ek nou demokrasi inn vinn pli danzere ki COVID-19 pou tou sitwayin morisien. Nou pe viv enn lepok bien som de nou listwar. Tou nou bann aki ki finn gagne par bann lalit e angazman nou bann gran dimoun pe disparet. Sitiasion ekonomik pe degrade de zour an zour. Nou roupi non selman pe devalwe sak zour, pir ankor, pena okenn plan de relans ekonomik. Sak semenn, nou zis tann fermtir bann antrepriz, bann mer ek per de fami retrouv zot dan lepave e zot dan dezespwar, san okenn propozision pou lavenir. Zis larm sitwayin ki pe verse. O nivo sosial, enn sel zafer pe domine, ladrog dir. Dan sak kartie, sak rezion, sak sirkonskripsion, ou pou trouv zenes tom dan ladrog dir. Bann fami pe erle ar lasoufrans. Bann zanfan pe abandone. Ena boukou ka de swisid e sirtou parmi nou bann zenes. Pourtan ladrog dir, li kontigne rantre, li kontigne vande, li kontigne ranpli pos mafia. Law and order, li vinn koumadir enn fars. Zordi nou pei pe gagn bann minis, bann gran diniter ki inplike dan bann zafer kriminel. Koripsion inn vinn enn zafer normal, li finn institisionalize. Tan ka nou parlman, linn vinn enn sirk, kot zordi bann dinozor pe bafwe nou demokrasi. Sitiasion la pe anpire de semenn an semenn. 12 mwa deza, zordi sa fer 12 mwa ki nou sitwayin morisien finn desann dan lari pou dir non ar sa sitiasion la. 12 mwa deza ki nou finn manifeste nou degou, nou koler, kom sitwayin, nou tou ansam, kom enn pep ini, nou dir PLD, zot tou kone ki sa ve dir sa. E nou ti dir, bizin met sa gouvernman la deor, parski li pe detrir nou zenes ek lavenir sa pei la. Nou lamars inn rant dan listwar. Zame Moris pa finn konn enn manifestasion sitwayenn sa anvergir la. Lepizod Wakashio finn montre nou klerman linkonpetans, lefoupamalis ek mank leadership de sa gouvernman la. Me Wakashio osi inn soulev boukou zone donb. Kifer bato la finn devie de so larout? Kifer lotorite nou pei finn tarde pou azir? E sirtou, ki Wakashio ti pe amenn? Ena enn ta lezot kestion ankor ki finn souleve swit a lafer Wakashio. Kan ou trouv dan enn komision danket pe vinn dir ou, pa ti ena plis ki 300 met bouwe pou retenir mare nwar. Me kot tou kantite ti plane dan lepor ete pandan tou sa lane la ki vot tan milion e de miliar? Nou dir erezman ki ti ena enn lepep ki finn aksepte sakrifie so seve, zot letan, zot volonte e lenerzi pou sov nou laplaz ek nou anvironnman marin. Wi, mo dir li, erezman nou lepep nou ti la. Nou finn reponn prezan pou sov nou pei kont enn katastrof lanvironnmantal kot lotorite ti'nn sove devan so responsabilite. Nou lanvironnman marin ti pou afekte pandan plizier deseni, ek lavi bann travayer, bann konsitwayin, sirtou bann ki dan paraz sid, sides nou pei, ki finn vinn zordi enn zone sinistre ekonomikman ek sosialman par linkonpetans sa gouvernman la. Kan mwa personelman, mo finn vinn avek bann lezot kamarad, mo'nn viv li, mo ti sir plas kouma tan de Morisien ki ti ena aker zot pei. Nou pa ti ena swa ki pou azir apre sa katastrof Wakashio la. Bizin donn enn signal for sa gouvernman la pou so inkonpetans, pou so inkonsians, pou so foupamalism e sirtou so linkonpetans. Li ti kler ki gouvernman Pravind Jugnauth enn vre danze pou lepep morisien. E la, bann kamarad, nou bizin rann omaz a sa pep formidab ki nou apel lanasion morisienn la, ki finn deboute e montre so kapasite a kre enn linite nasional kot politisien inn toultan kre divizion. Sa fer 12 mwa deza ki lamars finn fer, ki linite nasional an mars. 12 mwa ki lepep finn donn Pravind Jugnauth ek so gouvernman enn signal for. Li ti gagn letan pou li resezi li ek fer seki bizin fer pou nou lil sanze. Me misie Pravind Jugnauth finn fer pli foutan ar lepep. Li finn dir marse si to le, lakaravann pas. Li pe trouv li ek so gouvernman kouma enn karavann, koumadir nou lepep, nou ti vinn so lisien. Kan nou tou konn sa proverb la ki dir, le chien aboie et la caravane passe. Ki arive Pravind Jugnauth? To ti pe pran lepep morisien pou to lisien? Me li vre osi pou dir ki Pravind Jugnauth zame finn respekte lepep, ni lademokrasi. Rezilta dernie eleksion, li enn rezilta ki ti'nn fose. Dayer, Kistnen Papers, ki zordi an posesion DPP, montre tou magouy finansie antidemokratik ki finn fer pou fos sa eleksion la, sirtou dan nimero 8. Me sa, se labitid Pravind mem sa. Lafwa pase, li finn pas par linpos pou li vinn Premie Minis. Ti finn anbet tou enn pep pou ki apre eleksion, papa fer enn tour li ale, e pou ki piti vinn Premie Minis. Eski sa pa ti enn koudeta institisionel sa? Be les mo dir twa, Pravind, Nou nepli pou dir, nou pou morde aster. Ek to pou bizin galoupe. Kouma dir sa koze kreol ki dir la, to pou galoup dan labou ek lapousier pou leve. Gras a tou bann mwayin demokratik ki nou pou ena e ki nou pou itilize, nou pou tir twa dan pouvwar. Li inadmisib ki to tret lavwa lepep avek mepri. E les nou dir twa, si to pa kone, pa fer erer. To pa dan karavann twa, to dan kales kase. Kan nou finn get tou sa larogans la, sa mepri anver lavwa lepep la, sa deden ki sa gouvernman la pe montre pou lademokrasi, nou pena leswa ki nou sitwayin prezan vinn enn bouklie kont sa gouvernman la pou protez nou lavenir, nou zanfan e zot lavenir de demin. De lot kote, nou ena enn lopozision ki ena 40 an lexperyans dan politik ek dan parlman, e ki pe kontribie osi zordi pou kre sa mons ki nou apel gouvernman MSM la. Zordi, pe nepli kapav fer respekte zot prop drwa parlimanter. Alor, li sinp sa. Si zot prop drwa zot pa pe kapav fer respekte dan parlman, eski zot pou kapav fer respekte drwa sitwayin? Non. Dayer, kan zot ti fer apel a sitwayin pou donn zot enn koudme pou lamars le 13 fevriye, mo pou repran parol ki enn lider ti dir. Mo bien trakase. Si nou gagn 10 000 dimoun dan sa lamars la, li pou boukou. Mwa, mo ti dir zot, avek bann lezot kamarad ki ti prezan, nou pou donn zot enn koudme, pa trakase. Nou pou tir sa lepep la dan problem. Parski fami pe plore ek lavenir li som pou nou bann zenes. Sa moman mo ti exprim mwa la, mo ti get zot dan zot lizie e mo ti dir zot, mo pa anvi fer politik mwa, me pa fors mwa pou fer li, mo pa pou kile, mo pou pran responsabilite ki bizin pran. Mo'nn dir zot, pa vinn desevwar nou, me seki zot inn fer. Sete sa nou bann kondision pou nou donn zot koudme pou tir lepep dan problem. Me kan lamars le 13 fevriye inn fini, avek sikse ki nou tou kone, dan plas lopozision okip problem e trouv solision pou sitwayin, zot problem sete kisannla pou vinn premie minis e okip pouvwar. Kan nou sitwayin, nou'nn viv sa traizon la, mo dir li bien enn traizon. Enn kestion ki ti inportan pou nou, li ti ena enn sel kestion. Eski nou bizin rezis kouma enn group de presion sitwayin, aktivis, e kontigne les gouvernman ek lopozision abiz de nou pou zot konfor e zot bien personel, ek tou bann privilez ki nou lepep ki peye? Ou alor, nou pran nou responsabilite divan mem lepep ki ti prezan le 29 out, 12 mwa de sela. Nou pran nou responsabilite divan bann zanfan ek ansam avek tou dimoun ki ena aker zot pei e pou protez lavenir nou bann zanfan devan listwar nou pei, e nou organiz nou kouma enn parti politik. Repons la, li ti kler. Pou nou, o nivo Linion Sitwayin, nou pa ti ena okenn dout ki sete direksion ki nou ti bizin pran. E nou pou bizin pran pozision politikman. Kan vre problem ki nou pei pe fer fas, li o nivo renouvelman laklas politik e osi sanzman enn sistem politik ki finn depase. Depi lindepandans, pei pe dirize par bann mem fami politik. Nou vot pe tourn an ron. Seki fer ki nou pena enn remiz an kestion de lapanse politik, nou pe anpes nou pei respire politikman. Lepep Larepiblik de Moris bizin ena akse a tou linformasion konsernan nou bann teritwar. Bizin rann piblik proze Agalega. Ou pa kapav pe lager Diego enn kote, e lor lot kote ou pe fer enn proze dan lopasite avek enn lot leta pou enn okipasion militer. Apre 50 an, li nou devwar kontribie pou permet pei repran enn nouvo souf, enn nouvo perspektiv dan enn mond ki pe sanze e ki anplin mitasion. Zordi le 29 out 2021, 12 mwa apre nou lamars sitwayin istorik, mo ena loner, lafierte prezant ou ofisielman Linion Sitwayin kouma enn nouvo parti politik. Se bann kamarad sinser, patriot, ki ena a ker lavenir zot pei e lavenir nou zanfan, ki finn reini zordi pou koumans sa lamars ver enn sanzman de nou sistem politik, kot lazistis sosial, lademokrasi partisipativ e lameritokrasi li prime. Gouvernman aktiel ek lopozision, ki ti sipoze defann ou lintere e ou lavenir, se te zot travay sa, parski nou pey zot. Me zot nepli pe reponn a laspirasion nou bann sitwayin. Nou bann zenes pe nepli krwar dan bann parlimanter ek dan sa sistem la. Nou, dan Linion Sitwayin Morisien, nou pe prezant lavwa enn pep ki aspir a plis de zistis sosial, ekonomik e ki pe dimann respekte so dignite. Se enn pep ki anvi viv dan enn vre demokrasi, kot so liberte dexpresion pa pou bafwe, kot li pou ena egalite de sans, kot sak zanfan sa pei la kapav ena mem rev, mem oportinite, pe inport so kominote, so relizion, so apartenans politik, zot tou, nou tou bizin ena mem drwa. Mo pou dir zot enn parti konba de seki Linion Sitwayin Morisien pou amene pou zot sitwayin. Konbien depite ki pankor gagn 60 an zordi, inn gagn pansion avi? E kan zot pou gagn 60 an, laz de laretret, zot pansion iniversel pou vinn gref lor la. Me ou, madam ki vev, ou ki san anplwa, ou ki ena enn andikap, kifer kan ou gagn 60 an ou, sa pansion andikap, sa pansion vev la, li koupe? Eski ou pena mem drwa ki sa bann dimoun ki dan parlman la, ou? Eski sa bann dimoun dan parlman la, zot odesi de tou, ou zot pli Morisien ki ou? Nou konba li pou koumans par la. Nou bizin kapav vinn regilariz enn sitiasion e enn diskriminasion sosial. Nou pou bizin vinn avek enn Public Protectors Act, kot bann minis ek depite ki inkilpe swit a enn lanket bizin kapav kondane a laprizon. Plan konstriksion lakaz, li bizin konport stidio, de lasam ek trwa lasam pou nou eradik promiskite ki aport osi bann lezot fleo pou nou bann zenes. Bizin regilariz kart peser. Apre 3 an, tou peser forme bizin ena kart. E nou pou bizin osi travay enn plan de formasion a long term pou zot, osi bien ki enn plan de pansion. Parski fode pa oubliye ki peser osi li kontribie dan lekonomi sa pei la. Komiser lapolis bizin nome lor baz meritokrasi, lor so tan de servis, lor so bann diplom e so bann letid ki linn fer pandan so karyer. Nou pa oule nomine politik dan bann plas konstitisionel. Nou bizin enn nouvo konstitision ki vinn protez bann Morisien. Manda Premie Minis, li bizin limite a de manda selman. Nou bizin enn reform elektoral konple, pa piecemeal. Anilasion best loser system o profi sistem proporsionel, ki permet bann ti parti ek lezot reprezantan sosiete sivil partisip dan demokrasi parlimanter ek demokrasi partisipativ. Drwa de vot a diaspora morisien ki detanter paspor morisien dan bann anbasad bizin vinn enn realite, e drwa de vot bann travayer etranze ki vinn modifie enn eleksion bizin anile. Mo finn prezant zot de trwa pwin inportan ki lepep pe rode. Mo invit tou sitwayin morisien ki ena leker pou zot pei, ki santi zot konserne par lavenir zot zanfan, ek bann vre patriot, vinn rezwenn nou dan Linion Sitwayin pou ansam nou sanz sa sistem la, kouma le 29 out, 12 mwa de sela, nou tou ti reyinir sou enn sel kadrikolor. E pou nou met ansam anplas enn program ki inspir nou lepep morisien, e ansam nou travay pou enn Lil Moris meyer ek ini. Si vreman nou kontan nou pei, nou bizin lager pou nou sov li. Mo ena enn ti mo spesial ek enn panse spesial zordi pou nou bann frer e ser ki alexteryer, pou ladiaspora, ki ti parti prenant nou konba le 29 out 2020, 12 mwa de sela. Sa konba la, li ti fer dan linite, ki vedir Morisien ki prezan lor teritwar morisien e Morisien ki pa ti lor teritwar morisien, nou ti ini, nou ti ansam. Parski nou tou krwar dan enn vre sanzman, nou tou krwar dan linite nasional. Zordi, mo ena enn panse spesial ankor pou nou bann konpatriot ki pe reyini Plas Trocadero an Frans, pou zot kontign aksion la, sinbolikman avek nou lansman sitwayenn ozordi kom parti politik. Mo dir zot enn gran mersi, enn gran mersi pou lepep morisien ki ti la le 29 out lane dernier, enn gran mersi pou tou dimoun ki prezan zordi, e enn gran mersi pou tou bann vre patriot ki pou vinn rezwenn nou, parski sa konba la, nou pou gagn li ansam sa. Mersi.